Ano magpaniwang, kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang kapag inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagamay ang akong nga buyon. D3 Bio, ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Paano gid bala ginapabakod ni D3 Bio ang imo nga resistensya, no? So ang immune system may halo ini nga clear and colorless nga likido, Sir JP. Nga kung tawagon lymph, no? Amo ini ang likido nga ginalanguyan sang imo nga mga WBCs para makalusot sa tissues, no? Kay ang imo da nga mga tissues dapat may spaces nga makalabay ang imo nga mga soldado sa lawas agud makaabot sa site of infection. Imagine, Sir Kevin, damo gid labayan ang imong soldado bag-o kaabot sa gitawag site infection. Imagine 37.2 trillion cells ang kinahanglan niya nga may mga barikada pa na. Oo, kung pwede mo lang isa katikang abot dahil sa infection, himuon gina sa imong immune system. That's why kinahanglan mo mag-inom sang gitawag suplemento sang D3 Bio nga. Siyempre may kuana siya, may bugana sang lauric acid. And that lauric acid ginahimo sa lawas into monolaurin nga sarang makahatag sang gitawag additional military forces sa imo nga lawas para gwardyahan ang imo nga trillion cells. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radio announcer. Kung kaysa, nakagadulaan ako sa resistensya. Nagaluya ako pamatsyag. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Ladula ang ginabatsyag sa lawas. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Babakal, sumangmudi ka. Imagine trillion cells ti inom gid D3 Bio adlaw-adlaw. Pagi sini imo nga immune system cells indi hago. No? Indi kapoy. Kag indi dali magluya. Always sila nga prepared ang imo nga immune system sa kung ano man nga kaaway ang gusto manghalit diri. Amo nang sekreto kung palainom ka D3 Bio. Daw import gali ni Doc. Oh, import yan. Import kaya. Your second immune system. So may duha ka branches ang immune system, Dr. Ramil, yung ginatawag innate immune system nga yara na daan, no, sa aton sugod sang kitagin bundag sa kalibutan. So ikaduha nga branch ang imo nga immune system mo ning ginatawag adaptive immune system nga mga train, gipang-train. Nga nakumpos ang mga specialized nga mga selula kangay sa B cells, T cells, kag kinahanglan na din naton ma-expose sa mga mikrobyo bago mag-start ang defensive function sini nga adaptive immune system. So ginasuportuhan sang D3 Bio. Ang D3 Bio import immune system. Oo. So naga-support ni siya sa sini nga mga siya nang import mo pasulod mo nga iban nga immune system. Oo. So labi na gid si monolaurin nga sa D3 Bio naga-act as your immediate responder or extended innate immune system. Kag si vitamin D3 no nga may ara man sa kay D3 Bio naga-train ini siya no sang imo nga specialized cells as long-term protection na Sir Kevin. Ang B cells kag T cells, Doc Sam, sila na ang nagaproduce sang antibodies or immunoglobulin, mga protective proteins nga gina-release in response sa antigens nga ara nakapalibot sa mikrobyo. Kag ini nga mga antibodies amuna ang nagaangkla sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. Well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses hindi tagid ni sila malikawan, no? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Gagawa sulod lang na sila mo. So sakto na Dr. Ramil, part ini sila sang aton nga day-to-day living kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puloy-an sang paborito kagaw. Gid sa kagaw. Paborito dapat labi na akong palakaong katamis. So dapat condition permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment dasig magluya ang imong immune system sina. So that gives you more reason nga magtumargid sang D3 Bio adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko D3 Bio ya para preparado na ni akon kuan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagawa sulod lang na sila. Kung naka D3 Bio ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong tiyan patay. May antifungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane kaya tunawon sang monolaurin nga makita lang gid sa D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM.
Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5
Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Ang subong man ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakifoy. Kamusta na kamo daw? Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon sa mga daw. Webes na, Webes. Thursday, November 6. Ari na kita diri sa pagdulong sa mga nakapanguna ka mga informasyon ka mga balita.
Diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa Key 5 News FM Iloilo. Subong adlaw nagapanguna nga mga balita, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kinaprobahan ang rekomendasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ang ito madeklarar nga under the state of national calamity. Matapos ang onslaught o kon ang kahalitan ni Typhoon Tino ag ang anticipation sa masunod nga bagyo mga kakipay. Timayo ni kay may mga measures nga ginahimo katon siningang gobyerno. Bangod kay ang scope sang mga areas, problema na naigo ni Typhoon Tino at ang mahalitan pa na sang masunod nga mga bagyo ay proposal lalin sa NDRRMC na ginaprobahan sang presidente nga iga-deklarar ang national calamity sa pila ka mga rehiyon. Sa presidente sa situational briefing sa Office of the Civil Defense. Office of the Civil Defense kaina ato ditong presidente para maistoryahan ang mga kalitan ni bagyong Tino kag ang panaboton nga si Owan. Ang report sang NDRRMC may kapin sa 140 ka mga tao ang mga nagkalamatay, 127 ang mga missing. Ang ining pag-unleash ang devastating pagbaha across diri sa Visayas kag sa Mindanao areas. Samtang ang Pag-asa earlier napayag nga ang weather disturbance ang ginamonitor outside sa Philippine Area of Responsibility na magaigo sa PAR ag may posibilidad nga inisya ang magabaskog kag mangin super typhoon sa Lunes nga adlaw. Kaya mo ni no, ti Domingo sang hapon, gabi o kon Lunes ang aga. Si Typhoon Owan. Kabay pa no, nga naka-preparar naman kita. Ay pa kita makarecover sang linog. Linog sa Cebu, linog sa Davao, linog sa aton. May bagyo naman, si Tino naman kag si Uwan nagasulod. Si Tino nagpagwa na, pero si Uwan manong sulod naman. Preparar. Better prepared than sorry. Longgit kita, mamati kita sa mga update sang halin sa Pag-asa. Ang update ka Pag-asa bla nga nami man bla taning update bla no kag medyo accurate man bla ti nagpreparar to amak mo to nang preparar tong mga taga Dumanggas kag mga taga Concepcion San Dionisio katapusan diri malanggali sa Guimaras Iloilo City nga mahina man lang nabatyagan naton. No hindi accurate taw. Kapariyo lang ang Pag-asa ni kagang P-box. Ang P-box mo niya magambal sila nga amoning nga intensity o kung amoning magnitude. Dugay-dugay sila madeclare na sila nga downgrade nila. Amoning natabo dito sa Cebu kag sa Davao nga Oriental. Kinanglan nga accurate. Para nga mangin accurate man ang informasyon na makuha sa aton sini nga mga pumuluyo. So dali lang ara nang ato sini nga mga team of reporters no mga kakipay kay ti area mayo niya kay hindi niya bagyo ha pero ti iniya kuan niya mo daog niya Naligad to nga semana may nagdaog sa aton sa Key 5 dakop ka ilogo mo promo. Una-una giti kinanglan dira paano ka maka-qualify kinanglan nga pamati ka permis sa 88.7 FM Key 5 News FM Iloilo kay kung madakpan ka may libre ka nga kape okay ka may kape ka sa Key 5 kaya ligad to kundi pagdakop siya tagaan gilayon sang natagaan gilayon sang kuan sang isa ka box sang kape
Luwas na may kupon kag kung nagagamit kag pagid sa mga produkto ni Dr. Amiloy. DTX 500 may TC di Tribayo. Kag DTX Coffee Mix additional kupon. May winner kita sa nagligad nga semana. Ang winner naton, sik naton sa aton sining team of reporter sino naka-standby? K5 Kim Kaluyo. Kagikan sa Tanza Bonifacio. City proper K5 Kim Mustada. Nagsugod kita ka K5 John dire sa may Tanza Bonifacio sa city proper no syudad sa Iloilo. Bangod nga mayari diri no sang lucky winner. Upon gabutan ka K5 John sa aton siring K5 ka Ilogo mo promo kay tunog-tunog gidang iya sining radyo ka K5 John. Diri sa may ila sining balay no kun galakatakad sa Tanza matian mo gid. Bonifacio Tanza. Tanza Bonifacio. Okay. Tanza Bonifacio City proper K5 John. Proceed. Ang upod naton subong si Sir Ryan Panase, no? Ryan Panase, 44 years old. Nga nagatrabaho ni siya sa may fishport, dira ka K5 John, no? Diri man sa may Tanza. Pero kay nano tapos naman niya sining ano lang signal naton na K5 Paul, K5 Eric dira sa Tanza Bonifacio. Ara na K5 Kim. Ara lang kay nautod ang signal naton no. Amo pa ning epektos ni Tino mo. Ang mga signal naton nga nagautod-utod bla no sa aton sini nga mga telco sabi kay Juan man. Kung hindi ganik bayad ginautdan nyo dayon. Pero kung kamo gani palpak way man kamo sang pinahatag nga kuano nga balik sa mga konsumidor nyo. K5 Kim. K5 John, no? Okay na signal na ton. Okay na. Si Sir Ryan, K5 John, first winner ni naton nga lalaki. Kaya sa mga previews, puros mga nanay, mga tita, no? Ang mga nagtalaog. Pero subong siguro swerte gid yung mga kalalakihan. So, yum-yuman ba siya? Nauya si Sir mag-yuhom-yuhom. Teka, yuhom na kami. Nagayuhom naman kami ni Paul de. Kabay pa nga madagan nyo ding pinakadako di ka K5 John. Actually, malugo ni siya. Tawag na no, makadaog siya sang cash. Depende di kung anong magwaan saya sining ano magwaan? Haboy di karon. Ano? Lain ni na pa ng mga gwaan niya. Sige. Depende sa mga resulta ka K5 John. Sang iya sining paghaboy. Sang sining duwa ka dice. Kaya actually may pwede siya magdaog siya sang cash. Kag madaog man siya sang appliances ka K5 John. Namin kung cash ning 2,000 kita ni makwa yan no. Okay, ang pinaka nobo sa cash is 500 pesos. Ang pinakamataas is 2,000. Kag sa appliances naman nato no, te mayari diri sa tawag na plancha, blender, may plancha na. Rice cooker, may microwave, our oven toaster, may tawag na takori, man di kasi pa dyan. Ay importante mo na. Why lang kita gatag sa ngarip kay kabugat na paton mo. Ganto na. Magad kay pa dyan. Mula na ang mga mahapos lang kakpaton lang kay 5 Kim. Mga ano lang medyo hanti lang sa kay 5 dyan pwede mabit-bit. Ready ka na, sir? Ready ka na? Ready na. Dapat ya ko mag-logo karon dapat ka saot-saot gid. Ang baya ka kay pa dyan nag-practice gid kano siya saot. Na-practice gid siya. Dapat nubo gid karon sa saot mo sir. Kay sa kwa mo na mo 11 Mbps mo na sa nagdaog. Ang baya ka kay 5 dyan spaghetti kuno sa ulo niya ng spaghetti pababa kag spaghetti pataas. So, kakipay ba dyan? Ready ka na, sir? Ihaboy mo na? Kabalo ka man mag-shot? Expert ka man mag-tira? Expert ka na kakipay dyan. Loguana? Bali matabo, ihaboy yan ay diri. Ihaboy yan ay? Tapos isa pag idungan na nato na, no? Okay. Ay, ihaboy yan ay sa box? Ihaboy yan ay sa box. Tapos, ihakwaton niya kakipay dyan. Okay. So, ang duwa ka dice, ihaboy yan ay sa box? Basta yan ang alang. Kada kayo may tarapal, diri ka guro sa dalong. Why man bastante naman Atag. Medyo boron lang ang inyo signal. Medyo hina-ina abi signal kakipay dyan, no? Siguro na kulang 20 pesos ang signal ta. Naka-FB10 na niguro si kakipay DJ. Anli ka na Facebook eh. Nakulang 20 pesos eh. Dado pulo gani ka kay Farjan garo na. Pero ari na ready ka na. Ready na.
Amot ba tiyon ang music? Bebe, patukaron da. Adjust na de. Oh, are. Patukaron na namon. Nadula ko nung kamera nyo, dula. Dali i-set up lang liwat ni Kaki 5, tawag na Kaki 5 EJ. Oo, mapatawag lang kami liwat Kaki 5 dyan. Sige. Standby yan. Logo. Ano ta? Tama din siya, audience. Arana, balikan naton ang paglogo, K5 Kim. Makita na kami Kaki 5 dyan. Makita na. Oo, amot pulo gyapon signal. Lima na lang. Naglima na lang. Kasi karon dos na lang nakakipag dyan. May mga nagalabay. Medyo magamay-gamay ang dadan. Pero take time na naton. Masaot na si Sir Ryan Panases ang Tansa Bonifacio para sa Ilogo mo. Palan mo, sir, once matapos saot, timaunt na ka music, ihaboy mo siya, iula mo siya. Ready? Ilogo mo, go! Saot! Ilogo Tama na! Palabudot, sige rin lang. Nakashot siguro kayo na. Ihaboy, iula, todo. 500 kag takore. Ano na? 500 kag heater kaki 5 dyan. 500 kag heater. Mahina ang logo ko. Amo na nga 500. Sige, tagan pa na ton one chance, last chance. Isa pa. Hatagan na siya naton siya kaki 5 tawag na. Ni mo logo agad mayo bla, logo agad mayo. Logo agad mayo. Kasi para masadya yaman gawa pala pa niya gaya kaki 5 dyan. Logo mayo. Kan chance basi makuha mong 2,000. Go. Di ba? Tatagan chance. Saot. Sir Ryan. Sunod. Adlaw gid si Puldiada di simo. May video bakit nakikipag dyan? Para kitaon ba ko no? Saot. Dapat iwan ko aso. Ula, wag yun, sir. Ako, ito. Ula. Nadukangan. Nag 700 Rice cooker kagipag dyan. At least okay na. 700 plus rice cooker. Nadugang-dugangan. Nadugang-dugangan sa dosintos yate pa na pang bakal whiskey. Hindi bakal whiskey, bakal pagkaon na. Bakal pagkaon nila ya. So 700 pesos. 700 pesos ang cash niya. Tagayin na 700. Ay, kagay 5 dyan na naton niya ihatag, no? Ang rice cooker. Rice cooker. Rice cooker pwede nakatigang ha. And of course, 700 pesos. Kagay 5 dyan. May malabayan na yan. Labayan na sir. Labayan. Pwede ka na din mag-traffic enforcer. Pag yun tanay, Ano na kakibay dyan ihatag na nato kay Sir Ryan. Nag-iasa nga cash, 700 pesos. 500? Una na 500. 600. 700. Wala sa swerte yung mga lalaki nagliga dyan kaki 5 dyan. Mga babae, 2,000 na yun pagkahula. Parang mo. Pero lang ula, 2,000 na yun sige na ka, at least wala man sa pierde. Dari si kaki 5 Ryan Panase. Kaki 5 dyan, niya rin bakal yung pagkaon Bakal mo sir kayo nagnaog, ikaw dari sa aton siling nga pa-promo. Salamat kay Dr. Rameloy kag sa mga staff sa K5 kag sa DTX Coffee kag sa may tesi. Anong oras ka pamati sir? Bilog na adlaw na. Sinong kinala mo? Si Enrique. Enrico. Kagay 5 Enrico. Enrico. Sino na sa pagkagaprograma? Si Kapulot. Kapulot. Karon ba ito sa gabi? Ba ito kakadaw si Puldiada, si Mudio. Alin sa agal, pero mga gabi na. Di pa yan, tapos pandaro naman.
Alam lang yan, matang programa. Ang kung aga pagladlawan, tapos yung pagkalaw na medya, alas 4 na, drama mo na kung yung pamatayan. Ate, mahilig sa K5 dyan, magpamati isang drama. Oo, gini mo, yaka pa ka dyan, kapulot. Oo. Karon pa sa gabi, udto pa niya. Udto pa niya, karon pa sa gabi ito. Karon pa to sa gabi, gini mo, yung dyan, kapulot, kan John Sapyo. Tiyamuran. Sige na, pero kapamati, gini si sir, Regards sa kuno ambal kayo ni Paul Diada, siya. Ari man din nga ni bata, sa tabo ko, since ito pamitan. So, kaya na ka na, hi! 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 Daw si Paul Gino? Doon si Paul Gino. So, mga kakipaiba dyan natin, may damo pag-in sang iban nga mga pwede magdagawa. Anong mabal mo, sir, sa iban pag-in, no, para magpamati, man kag magdaog magkakaising mo? Mamate, mamuhay pala kung kamo man malabayan kag malakpan kamo sang K5. Muna ako na salamat git. So, kaki-5 dyan, di mo nang iya, sinang swerte, subong 700 pesos kag rice cooker. So, sa iban pagidra, padayon na nga magtutok sa K5 News FM Iloilo, kay si K5 EJ, nagalibot na siya adlaw-adlaw, kag for example, tunog ang radyo mo, mabatian sa dalan, dakpon ka nun ni K5 EJ, kag paghahatagan sa coupon K5 John. So, bantayan na ang iban pagin nga pagpadulungan sa aton siring patrol kag sa aton siring mga Ilogo mo team diri sa K5 News FM. Opo diri ka K5 John no, sa patrol si ka K5 EJ Cordova, ka K5 Enrico Zurita Jr., ka K5 Andoy Sonico. Ako naman si ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Karihawan sa Iloilo, K5 News FM. Ilogo mo, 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 Ilogo, logo, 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 Simple lang sang pagdaog naton sini, no? Ang imuon nyo lang sa aton sini mga listeners. Mamati ka mo sa 88.7 MHz sa lilisuan sa inyong mga radyo, ang K5 News FM Iloilo. Ati ka mo da, ay si may nagalibot dira sa inyo, kasi madakpan ka mo nga nagapamati on the spot. Pagdakop sa inyo, hindi ka mo pagpusasan pagdakop sa inyo, tagaan ka mo dayon sang isa ka box sang DTX Coffee Mix, healthy coffee ni Dr. Amiloy. Ang tagaan ka mo sang kupon, isa pala na sang ka kupon kung nadakpan ka, nagapamati ka sa K5 News FM sa may isa ka kupon. Kag kung nagagamit ikaw sang DTX 500, D3 Bayo, Mighty C, kag nagakapangapi ka sang DTX Coffee Mix, additional coupon ina. So, the more coupons you have, the more chances of winning. Kag dira na magasulod ang amoy na ang okay ka, may kapi ka sa K5. Kag ang ini nga coupon nga imo sini nga nabaton, pilapan mo na. Siyempre ngalan mo, full name mo, address, cellphone number, kag pirmahan. Dalon ini sa studio dire, kag pag abot dire, pila kadlaw sila ma-draw kita, malugo man kita di sa box. Kagabuto naton ang mga coupon nga ginpanagtag nga napilapan nyo. Kag importante dira ang cellphone number. Ay paggabot sa imong ngalan, tawagan ang cellphone number mo. Ang kinalan masabat mo kay kung tatlo ka sa tawag nga mo masabat, magabot naman kami liwat. Ang natabo ni kay Ryan Panasin sang Tansa Bonifacio, kapag tawag namon baton ni dayon, nasabat ni dayon. Kay kadtuan ina the next day or the next week sina sang K5 News FM team kag magalugo ka sang box gamay duha ka dice.
Ang duwa ka dice, may 500 sila pinakanubo nga premium, 500, 700, 800, 1,000, 1,005, 2,000. Sige na to kay Ryan Panasito, 700. Ang isa ka dice, may mga appliances na, no? May blender, may rice cooker, may plansa, may heater. Kabutan nyo to, rice cooker. So, 700 700 kag rice cooker ang nadaog ni Ryan Panasis ang barangay Tanza, Bonifacio City proper. Pero before sina, natagaan na siya sa isa ka box ang DTX Coffee Mix. What silingon, may kagid perde? May kape ka na, may kas ka, kag may appliance pa. Sa okay ka, may kape ka, kag sa Key 5, dakop ka, ilogo mo promo. Masulhay no? Kaway lang. Sunod naman ha, kay pamati lang kamo da, basi kumadakpa naman kamo, nga nagapamati sa Key 5 News FM, Iloilo mga kakipay. So sa aton sini nga mga tagpalamati 11 Mbps. Standby sa aton sini nga pagbalik sa report nga kwao naton sa kay Key 5 Karen Badilla. May aligar nga may isa ka persona, isa kamay ang natabunan sang duta dito sa Banwa sang Haniway, Iloilo. Bangod kay may landslide. Daw na kayo lang to kuno sang tarog. Sang ila sini nga tubi pero nag-landslide natabunan siya. Check naton karon kay si Key 5 Karen Badilla nagbulig ito sa pangaykay to. Para makita ining isa kamay agin aligar nga natampukan sang duta sa isa ka barangay dito sa Banwa sang Haniway, Iloilo. Standby ha, pagbalik ta dugay-dugay mga ka-Key 5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa... Happy Fiesta Barangay Navais, Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo, ang kinindo wala. Wala pa naganap na. Banala? Banala. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Jit yun niya, sir. Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Forward! Si Manny Maho! Alright, again. Harap. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Okay, kamu ang ma-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin. Okay, isipon naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong niya pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene
Kumita natin ito ng 6 lang ang bilog. 6 lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay ang Kataibang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durbisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami? Uy, ito ka ng anak, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso, ganihihata, nakadlaw siya. may nagpiso pa na is water sa Kung aray, awan. udang tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yay, pasakay na. Tara-tara na. Ini sa ikon mo lang binog. 200! Oh, lupa-tupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Bukakapoy niya how? 300! Na pagpati mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga... Lipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa aking 5 years of friend? Okay. Liwaton ang hambang naton FF Horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka panakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode. Nagpupunta na siya. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala ang problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. Tungod-ituwa na lang magumpalis ka doon ka. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang itaon sa FF Horay Ball sa Limon. Ikaw ang mahambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-nubo sa natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pasyon pa! Dili ka sa nagkaipan na agad! Dali lang. Bago ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano na yun? Magulong maglugo? Sino lang maglugo? Si Papa! Ready? Music!
nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos saan ako na? Sa kayo mo? 500! 1,000! Oh! 1,500 pesos! Wow! Yeah. Sige, ano ba ang base sa K5 News FM kay Doc Romelo? Maraming salamat. Sige, ang nalipay na lang ba? Hindi ka na pa kayo. Tapo, hindi na to. Wala ka ta. Ano bang gano'n ka dyan? Madamugid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may tsansa magkaong gintos. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasa? 88.7 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Dari sa 11 Mbps, mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Ang ining porsyon ginadulong sa inyo sa Klinika di Tribayo di antiviral kag antibacterial specialista. Malikawan natong nagtrakaso hilanat sipon kag ubo kung nagatumar kita sa di Tribayo. Adlaw-adlaw ilabi na gid sa mga panahon nga tag-ulan. Kaya ang di Tribayo may extra virgin coconut oil ini. Kag may vitamin D3. Kag ginapatay niya sini ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi, kag mga parasite sa aton sining lawas. Bot silingon, healthy kita o naka-D3 kita adlaw-adlaw. Speaking of viruses, isa dira ang dengue. Kabalo kita nga sa mga panahon, tidamo gini, mangod sang trangkaso, blay, lanat sipon kukubo. Bangod sang pagulan-ulan. Damo gid no. Kag kung ka-start ikaw sa balahaon ka matubig nga lugar nga paborito balayan sang lamok. Taas balay mo hilanat ka may kaupod nga pagsakit sang ulo, pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kung patimaan nga base may dinggi ka gani mag-inom ikaw sang D3 Ang D3 di superfood supplement kag ginimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin paamanan sang vitamin D3 nga maayo, nga may maayo, nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides. Ngalin sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 yung ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 yung ginakonsider isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 pinaagi sa medium chain triglycerides ini ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Ginapanami man sang D3 ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabulig man proseso sang platelet aggregation para malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue.
Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok kami dala sang dengue virus. Di kawan nga mag-stock sang tubig nga walang sadtaklob sa aton mga puluyan. Pag mag-inom ikaw sang D3 Bio, di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo, mag-D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag-D3 Bio ka. Kag parisan mo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Pabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system. Mabaskog naton nga resistensya sa lawas. Para malikawan naton ang mga baratian. Ang D3 Bio kag Mighty C, isa ini ka di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. Di-order mo lang sa Shopee, Lazada o kung sa TikTok. Idulong ini sa inyo mga puluyan kag sumuman para sigurado nga original. Adto kamo sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao. Kag diri sa Iloilo, sa Pasig City ara sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City, nga subong adlaw Huwebes. May libre nga consultation kag check-up. Available man dira sa Kalinog, sa Coast Mart Kalinog, Iloilo. Sa Orby Street, Miagao, Iloilo, kag subong man diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Kaya ambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mapos punggan, hindi ka magbalatian kung nagainom ikaw sa D3 Bio, Mighty C, DTX 500, ka nagapangapi ikaw sang DTX Coffee Mix adlaw-adlaw. Kay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Check naton nga pagbalik na lang naton karon si K5 Karen Badilla kay didto subong sa Banwa sa Ganiway sa isa ka mga barangay padayon ang search and retrieval operation sa sineng ginaligar nga isa ka amay ang na tampukan sang duta bangod kay may natabo nga landslide. O ti ginapatikayon subong didto sang mga kapulisan naton, mga katapos sang MDRRMO kag pila ka mga organisasyon didto sa Banwa sang Haniway, Iloilo kay ti natampukan niyo. Ang retrieval operation sa mga rescuers ginpayag nga natampukan sang duta sa boundary sang barangay Kipot kag barangay Barasalon sa Banwa sang Aniway sang Nobyembre 6 o kon kahapon. Ginaligar o kon ginaaligar nga natipagan sang duta ang amay nga ini kay nagakayo sang tarog sang tubig nga nagakonekta sa ila balay kahapon o kon sa nagligad adlaw. Yang ining biktima ginkilala kay Tammy Arganya, 29 anyos, kag residente sang barangay Barasalon, Haniway, Iloilo. Standby kamo karon kay basi malangalang nato kita si K5 Karen Badilla. Ang lahat ng ilog sa dagat. Paon na lang nato ang i-report karon pagkatapos sa aton sining Mighty C Network News. Diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps. Nakita mo na ba bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Talaga ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Dira sa Banwa sang Miagao, temporaryo nga ginsira ang mga tourism sites sa Banwa sang Miagao, no? Ang mga tourism activities sa Miagao wala sa gyapon ginapahanugutan. Diri kay temporaryo nga gin-close ang mga tourism site, no? Mga tourist attraction dira sa Banwa sa Miagao ini para matagaan ang paghawan kag subong man ang assessment sa mga kalitan ni Bagyo Tino sa lugar.
ang tourism sa Miagao na ginapanomdom. Nasundon gid ang mga advisory nagikan sa lokal nga mga otoridad. Nagawa mo na ba? Muining Facebook post sang tourism Miagao. Kay way pa ma-clear mo. May mga lugar pa nga basta kung magdamol ang ulan. So nagahumok lang duta pareho niyo sa Haniway to, sa Barasalon to. Halong gid kita, labi na gid kon bago lang katapos ulan. Kay nagahumok sinang duta, kay may possible nga landslide. Halong gid mga ka-K5 ha. So standby ka mo, mabalik kita dugay-dugay. Pagkatapos sa aton sining DTX 500 health alert, tagsang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Happy Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok at pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may tsansa magkaroon ng Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 88.7 Wow! May puso!
of Naturopathy. DTX 500 Health Alert. At ngayon, narito si Doc June Alcazar. DTX 500 Health Alert. Welcome na naman sa isang edisyon ng ating programang Health Alert. Hatid po sa atin sa Klinika di Alternatibo Medicina ang gumagawa sa epektibo, legit at FDA approved na superior antioxidant combination DTX 500 Herbal Capsule at Mighty C at lalong-lalo na sa ating Detox Coffee Klinika DTX Coffee Mix. Muling nagbabalik ang iyong isa sa certified naturopathic practitioner sa Pilipinas, Doc June Alcazar, para maghahatid na naman sa inyo ng panibagong pag-asa na kung saan lahat ng mga karamdaman ay may solusyon kung babaguhin natin ang ating lifestyle. At lalong-lalo na mga kaibigan, sa araw na ito isang good news na naman ang ating mapapakinggan sa isang kababayan po natin na mayroon pong gastrointestinal problem na tulungan sa pag-inom ng superior antioxidant combination DTX 500 Herbal Capsule at Mighty C, ang alkaline na vitamin C. DTX 500. So ibig sabihin sir, before ka nag-take ng DTX 500, laging bloated yung chan. But after nag-take ng DTX 500, natanggal talaga siya. Yes po, talagang epektibo talaga. Gumaan yung chan ko at saka hindi na po talaga bloated. Kaya sa mga hindi pa po nag-try na uminom ng DTX 500, ngayon pa lang po sasabihin ko sa inyo, i-try nyo na para matignan ninyo yung bisa ng gamot ng DTX 500. At saka maraming salamat sa DTX 500 dahil talagang gumaan at umayos yung pakiramdam ko dahil dyan. Nawala ang discomfort sa tiyan, nawala ang bloating dahil sa araw-araw na pag-inom sa ating superior antioxidant DTX 500 Herbal Capsule at Mighty C, ang alkaline na vitamin C, na mabibili na yan sa mga pharmacy na malapit po sa inyong mga lugar. Kung saan mga kaibigan, ang DTX 500 Herbal Capsule ay napakayaman po ito sa vitamins, minerals at antioxidant na tumutulong protektahan ang mga selula sa ating digestive system. Tumutulong mga kaibigan tanggalin ang hangin sa ating tiyan at lalong-lalo na papagandahin ang digestion. Kaya gaganda talaga ang pakiramdam mo kapag naka DTX 500 Herbal Capsule ka araw-araw. Katulad po sa ating live na interview ngayon mga kaibigan, ako saan meron pong gastrointestinal problem at laging bloated. Kaya mas mga kaibigan natin na abnormal lagi ang bowel movement, nagkakaroon na po ng GERD, laging may hangin ang tiyan, subukan ang superior antioxidant combination DTX 500 Herbal Capsule at Mighty C. Mabibili na po yan sa mga pharmacy na malapit po sa inyong mga lugar. DTX 500. Malala na ba ang kulubot sa iyong mukha? Madalas nanghihina at nagkakasakit. Baka kulang ka sa antioxidant, mag DTX 500 ka para hindi maging sakitin at always mukhang bata at malakas sa pangangatawan. DTX 500. Araw-araw bibili sa mga butika. DTX 500. Ako si Joanna, isa akong single parent. Madalas akong nanghihina at parang nagmumukhang matanda na rin. Pero simula nung mag-take ako ng DTX 500, nanumbalik ang sigla ng aking katawan at nagmukhang bata pa. DTX 500. Bibili sa mga butika. DTX 500. DTX 500 Herbal Capsule. Mabibili na po yan sa mga pharmacy na malapit po sa inyong mga lugar at para sa epektibo na kombinasyon, sabayan talaga sa pag-inom ng alkaline na vitamin C, ang Mighty C. Ang alkaline na vitamin C, ang vitamin C na hindi acidic kaya hindi mahapdi sa tiyan. Ang vitamin C na nagpapalakas ng immune system at tinatanggal ang acidity kaya lalakas ang katawan. Mighty C Alkaline na vitamin C mabibili na sa mga pharmacy na malapit sa inyong mga lugar. Mighty C, the Alkaline Vitamin C, ang laban sa araw-araw na stress sapagkat ito ang kailangan ng utak para gumawa ng happy hormone na dopamine na nagbibigay sa atin ng happy mood at sigla. Mag-Mighty C na araw-araw. Mabibili sa mga butika. Mighty C, the Alkaline Vitamin C. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali.
Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, mga namatay sa Negros Occidental dahil kay Bagyong Tino umabot na sa 22. Search and rescue operation nagpapatuloy sa mangingisdang naiulat na meseng. Mahigit 41,000 na pamilya sa Antique apektado ng hagupit ni Bagyong Tino. Tulong mula sa iba't ibang sektor nagsimula na ipaabot sa Silagos Southern Leyte. Klase sa lahat ng antas sa Negros Oriental magpapatuloy na ngayong araw. Lalaki ni Nostalgia ang sariling ina at anak sa lalawigan ng Iloilo. Samantala, bangkay ng lalaki natagpuan sa bahagi ng ilog sa Itiague, Isabela. Tricycle driver sa Kalibo inireklamo matapos hawakan sa dibdib ang babaeng pasahero. At aspi ng Opo Misamis Oriental pinarangalan. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News, mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News Event sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, mga namatay sa Negros Occidental dahil sa Bagyong Tino o umabot na sa 22. Kabuang detalye ng balita, hatid kay K5 Sunshine Lacson. Umabot na sa 22 bilang ng mga namatay dahil kay Bagyo Tino sa buong probinsya ng Negros Occidental. Kabilang sa mga lugar na nagkaroon ng fatalities noong hinagupit ni Bagyo Tino ang isla ng Negros ay ang mga sumusunod: La Castellana 10, La Carlota City 4, Bago City 3, San Carlos City 3 at Murcia 2. Zero fatalities naman o walang naitalang namatay sa Bacolod City na capital city ng Negros Occidental Province. Ayon kay Mayor Añejo Nicor, alkalde ng munisipalidad ng La Castellana, kung saan naitala ang 10 fatalities, nagkaroon ng flash flood sa kanilang lugar dahil sa malaking volume ng tubig na bumaba sa mga kabahayan mula sa Mount Canlaon. Labis na pagkabahala ang nararamdaman ngayon ng alkalde dahil sa pagkasira ng mga tulay, kabilang na ang mga hanging bridge sa kanilang bayan. Maraming bahay din sa kanilang lugar ang nasira dahil sa flash floods. Ngayong araw ng Huwebes, walang supply ng kuryente sa bayan ng La Castellana at problema pa rin hanggang ngayong araw ang linya ng komunikasyon. Sa pamamagitan ng K5 News FM Bacolod, ipinaalam ni Mayor Nicor sa publiko na nangangailangan ngayon ng pagkain ng tubig ang mga residente sa La Castellana. Ayon sa alkalde, nasa state of calamity pa rin ang kanilang bayan kasunod ng pagputok ng Bulkan Canlaon at ngayon ay nagsisikap na makabangon matapos ang pananalasa ni Bagyo Tino. Para sa Mighty C Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. C Network News. Mighty C Network News. Samantala, search and rescue operation nagpapatuloy sa mangingisdang naiulat na missing. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Roldan Villarreal. Nagpapatuloy sa ngayon ang isinasagawang search and rescue operation sa isang mangingisdang naiulat na missing sa Barangay Pinamihagan, President Roxas sa lalawigan ng Capiz. Sa panayam ng K5 News FM Roxas, kay Police Major Alfred De Leon, hepe ng President Roxas Municipal Police Station, sinabi nito na kahit na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 ang lalawigan ng Capiz kahapon dahil sa Bagyong Tino, Nobyembre 5 ng umaga,
Nagdesisyon na pumunta na sa dagat ang ilang mangingisda sa lugar at isa na rito ang biktimang si Sherwin Habonete. Makalipas ang ilang oras, nawala na sa kanilang paningin ang nasabing biktima habang ito ay nangingisda sa lugar. Kaagad naman nagsagawa ng search and rescue operation ng mga otoridad upang mailigtas ang naturang biktima. Umaasa naman ang pamilya nito na nasa mabuting kalagayan si Habonete. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Gayon din, mahigit 41,000 na mga pamilya sa Antique apektado ng hagupit ni Bagyong Tino. Balitang hatid sa atin ni K5 Family Palanog. Umabot sa 41,065 na mga pamilya o 91,464 na mga individual sa probinsya ng Antique ang apektado sa paghagupit ni Bagyong Tino. Ang nasabing numero ang mula sa 18 mga munisipalidad sa probinsya ayon sa 9:26 PM November 4, 2025 na initial dromic report ng OPSWDO. Nangunguna sa may pinakamaraming apektadong pamilya ang munisipalidad ng Kaluya, sinundan ng Barbaza, Tibiawa, San Jose at Kulasi. Nasa 13,232 naman na mga pamilya ang nag-evacuate sa loob ng mga evacuation center at 7,011 naman ang nasa labas ng mga evacuation center. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Tulong mula sa iba't ibang sektora nagsimula na ipaabot sa Silago, Southern Leyte. Detalye ng balita hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Nasagot na ang panalangin ng mga residente ng Silago, Southern Leyte na makatanggap ng tulong mula sa iba't ibang sektor dahil sa pinsalang dulot ni Bagyong Tino. Kahapon ay nagsimula ng magsidatingan ang tulong galing sa gobyerno at pribadong sektor. Unang naglandfall ang bagyo sa bayan ng Silago kung saan nagdulot ito ng malawakang pinsala. Ang DSWD Regional Office sa pangunguna ni Regional Director Grace Subong ay personal na inosisa ang pinsalang dinulot ni Bagyong Tino upang may paabot kaagad ang tulong sa mga residente. Agad namang nagtungo sa lugar ang mga kinatawan ng Department of Information and Communications Technology upang may balik kaagad ang internet connection. Lubos ang pasasalamat ni Silago Mayor Limuel Honor sa mga tulong na ipinabot sa kanyang nasasakupan. Ang LGU Silago ay patuloy na nananawagan sa publiko ng karagdagang tulong para sa agarang pagbangon ng kanilang bayan mula sa idinulot na pinsala ng Bagyong Tino. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, klase sa lahat na antas sa Negros Oriental ang magpapatuloy na muli ngayong araw. Detalye ng balitang yan, hati naman ni K5 Barufa De Vero. Balik eskwela na ngayong araw, Nobyembre 6, ang lahat ng paaralan sa Negros Oriental matapos inalis ng pamahalaan ang suspensyon ng mga klase sa probinsya. Kasunod ng utos na inilabas ni Negros Oriental Governor Manuel Chaco sa Garbaria kahapon. Ayon sa Provincial Executive Order No. 35 Series of 2025, ang suspensyon ng mga klase ay para lamang sa Nobyembre 5. Sa makatwid, ang mga klase ngayon sa lahat ng antas ng probinsya ay magpapatuloy na. Gayunpaman, may karapatan ng LGU na maging malaya sa pagdesisyon, lalong-lalo na sa mga lugar na labis na naapektuhan ng Bagyong Tino. Basta ito ay naaayon lamang sa probisyon at sa kasalukuyang batas sa ilalim ng class suspension. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Rufa De Vero para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ug Halingawan sa Negros. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, lalaki hinostage
probinsya ang sariling ina at anak sa lalawigan ng Iloilo. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Hinostage ng lalaking si alias Lex, 34 na taong gulang ang senior citizen na ina nito at 7 taong gulang na anak sa Barangay Himat-I Pasig City, Nobyembre 5. Ayon sa kapulisan, nagsimula ang negosasyon las 9 ng umaga hanggang sa nagsurrender ang sospek las 3 ng hapon. Di umunoy nakainom ito ng alak kung saan nagpaputok ng armas, tinatayang 2 o 3 beses. Nang dumating ang mga pulis, sinabi nito na kung lalapit ang mga pulisya, muli itong magpapaputok ng armas. Samantala, las 9 ng umaga, nang tumakas ang sospek at iniwan ang kanyang ina at anak, umabot ito sa Karatig Barangay hanggang sa nagkontak sa mga kaanak na gusto nang mag-surrender. Sa ngayon, nasa kustodiya na ito ng kapulisan at nahaharap sa kasong illegal possession of firearms and ammunition at pinag-aaralan pa ang iba pang kaso na isasampa laban sa sospek. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din, bangkay ng lalaki natagpuan sa bahagi ng ilog sa Ituague, Isabela. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Mary Loreduque. Natagpuan ang isang bangkay ng lalaki sa ilog ng Cagayan na bahagi ng Barangay Soyong, Itiague, Isabela nitong Miyerkules, Nobyembre 5. Batay sa inisyal na investigasyon ng Itiague Municipal Police Station, nakatanggap sila ng report mula sa isang barangay tanod kaugnay sa bangkay ng lalaki na tinatayang nasa 25 hanggang 35 anyos at nakasuot lamang ng brief. Agad na rumisponde ang kapulisan at nakipagtulungan sa ilang kalalakihan upang maiahon ang bangkay mula sa ilog. Ayon sa mga saksi, masangsang na ang amoy nito at posibleng matagal nang nakababad sa tubig. Kinumpirma naman ng pamilya ng biktima na ang natagpo ang lalaki ay ang kanilang kaanak na na-report na nawawala noong Oktubre 19 dahil tinangay umano ng malakas na agos ng tubig sa Madela, Quirino. Samantala, patuloy pa rin iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente upang matukoy ang totoong sanhi ng pagkamatay ng biktima. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Mary Loreduque para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Santiago at buong Northern Luzon, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din, tricycle driver sa Kalibo, inireklamo matapos hawakan sa dibdib ang babaeng pasahero. Balitang hatid ni K5 Leonard Viray. Isang babaeng pasahero ang nagreklamo sa Kalibo Municipal Police Station matapos sumanong hipuan sa dibdib ng tricycle driver habang nasa biyahe sa bayan ng Kalibo. Ayon sa mga otoridad, nangyari ang insidente bandang alas 2 ng hapon habang pauwi ang biktima patungong Barangay Tigayon. Ayon sa kanya, nagtanong umano ang driver ng mga personal na bagay bago ito hinawakan sa dibdib. Mabilis niyang tinapik ang kamay ng sospek at agad na bumaba sa kalsada kahit hindi pa nararating ang kanyang destinasyon. Lumalabas sa paunang investigasyon ng mga otoridad na lasing umano ang driver nang mangyari ang insidente dahilan upang makaranas ng matinding takot at pagkabahala ang biktima. Sa ngayon ay nakatakdang magharap ang dalawa sa Kalibo Traffic and Transport Management Department or TTMD para sa nararapat na administratibong aksyon habang nagpapatuloy ang investigasyon sa nangyaring insidente. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At aspi ng Opol, Misamis Oriental, pinarangalan ang kampiyon. Na balitang yan, hatid sa atin ni K5 K Buscaino. Pinarangalan ang aspi na si Miyuki ng Upol Misamis Oriental. Kinilala si Miyuki na ang bayaning aso. Tinanggap ni Miyuki ang parangal kasama ang kanyang handler na si Junicio Montemayor III ng Upol NDRMO sa pagtanggap ng taus-pusong pagkilala sa kanilang naitulong sa retrieval operation sa Quezon, Bukidnon matapos matabunan ng gumuhong lupa ang mag-asawang sila Ellie at Thelma Ubatay, residente ng Sitio Kipulot, Palakapaw, Quezon, Bukidnon. Pinatunayan ng asong si Miyuki na kahit sino ay
maaaring maging bayani. Mga bayaning nakasuot ng badge at tali, si Miyuki ang pinakaunang nakatuntun sa nawawalang bangkay nila Ubatay sa ikalimang araw ng operasyon matapos gumuho ang malaking bahagi ng Davao Bukidnon Road. 10 metros ang lalim ng lupa kung saan natagpuan ang magkayakap na bangkay ng mag-asawa. Matatanda ang nangyari ang landslide October 18, 2025 dahil sa ulan. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Network News. Network News. Samantala mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Sugatan ang nasa 10 katao matapos araruhin ng isang sasakyan sa French Island ng Olerona. Ayon kay Saint Pierre de Olerona, Mayor Christophe Sour, na naaresto ng mga rumeresponding kapulisan ang naturang driver. Ilan din sa mga pedestrians at siklistang sugatan sa nasabing insidente. Gayun din, nagliyab pang sasakyan matapos na ito'y bumangga sa poste. Patuloy pa rin inaalam ng mga otoridad ang pinakamotibo ng sospek sa nangyaring insidente. Network News. Network News. At mga K5, sumain nyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Santiago, antabayanan ang pagbabalik ng K5 Justin Kiss sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Ang kampiyon News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Panyaga Time, oras sa subong, 12 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakoka sa sarap. Coca-Cola. Sa sarap! DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akod siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. MyTC, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi, kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang MyTC, 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa MyTC, epektibo. MyTC, mabaka sa mga butika. MyTC, ang alkaline nga vitamin C. Mugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ako kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa MyTC, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. MyTC, mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik na sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12, 18 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sa DTX 500 di Superior Antioxidant. Para malikawan naton ang makamamatay nga kanser, mag-inom kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. Para magnubo ang aton sining blood sugar, mag-inom kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. Para mahamuok ang atong katulugon kon gabi, mag-inom kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di Superior Antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, pagkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakipay, bang oras. Last 12:20 na sa hapon. Ang oras, ginadulong sa inyo sang Leaf. Dare to switch, Leaf mode na yan. This time check is brought to you by Lyft. Dare to switch. Lyft mode na yan. 11 Mbps. Kagaron sa mga nagapanguna nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Sa aton sini mga nagapanguna nga mga balita, ginapirmahan ni Cebu Governor Pamela Bari 4 ang Executive Order number 68 nga formal nga nagadeklarar kayara na sa idalom sa state of calamity ang bilog nga probinsya sang Cebu. Ini matapos nga gingrant matapos nga dako ang kalitan nga naagom sang probinsya bangod sa Bagyo Tino. Sa idalom sang deklarasyon ginpahanugutan ang mga opisina sang panguluhan sang probinsya ang mga LGUs nga gamiton ang ila sining quick response fund ang iban pa nga mga fund sa rescue, relief, recovery kag rehabilitation na. Ginmando man ang pagpatuman sang price freeze sa mga nagapanguna nga mga balaklon agod malikawan ang pagpamintaha sa presyo sa mga balaklon. Ang sa iban pa nga mga balita, nagtaas ang numero sa mga pamilya nga mga Pilipino ang nakabatyag sang involuntary hunger sa nakaligad nga 3 ka bulan. Sa pinakaulihing survey sang Social Weather Station, nabalhag nga 22% ang hunger rate sadtong September, mas mataas kon ipanggid sa 16.1% sadtong bulan sang Hunyo. Sa pamilya nga ginpaidalom sa survey, 16% ang nagsiling na nakabatyag sila sang moderate hunger. Kag 5.2% ang nakabatyag sang severe hunger. Sa pareho nga survey, 41% sa mga Pilipino families ang ginakabig ang ila kaugalingon nga mga food poor. Naging patigayon ang survey umpisa September 24 tubtob 30. Ang may kapin sa 1,500 ka mga adult nga mga respondents. Sa iban pa nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel, ang trust kag performance rating ni President Ferdinand Marcos Jr. nagsarurot. Lonsay nagsarurot ang trust kag performance rating nanday President Ferdinand Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte sa latest nga survey sang Okta Research Group. Base sa resulta sang ila survey humalin September 30 tubtob October 4, nagnubo sang 57% ang trust rating sang presidente gikan sa 64% sadtong Hulyo. Nagnubo naman sang 54% ang iya performance rating halin sa 51% sadtong nagligad nga survey. Samtang nabuhinan man sa ang trust rating ni Vice President Sara Duterte alin sa ang una nga 54% sadtong Hulyo. Ang nagdubo ini nga naglabot sa 51% sa pinakaulihing nga survey. Nagdubo man sa 49% ang performance rating ni Vice President Duterte sadtong September halin sa 50% sadtong bulan sang Hulyo. Samtang sa iban pagid mga balita,
nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Para kay Senador J.V. Ejercito, si anay Congressman Saldico ang makabig nga most guilty sa flood control projects scandal. Sa programa nga On Point sa Bilyonaryo News Channel, ginpahayag ni Ejercito na nagapati siya nga bilang anay Appropriations Committee Chairman. Siko ang sa likod sang mga questionable nga pagsaka sang budget sa mga distrito. Madali naman nga pamatudan suno kay Ejercito bangod nga mga makita naman ini sa mga dokumento. Ginhambal sang senador nga ang pinakaimportante sa ulihi ang may yara sang manabat kag may yara sang mapriso sa makabig nga pinakamalala nga isyo sa korupsyon sa pungsod. Yaring pahayag ni Senator J.V. Ejercito. Well, I think it's really Saldico, as what Congressman Toby Tiangco said, because he's the appropriations chair. And I would think that yung ballooning of this budgets in each district was because of him. No? Samtang sa iban pang mga balita, nabisto ni House Deputy Minority Leader kag AK Teachers Party List Representative Antonio Tinio. Representative Antonio Tinio ang questionable nga mga flood control projects sa Davao kag Matina Rivers umpisa 2019 tubtob 2022 nga naglabot sa 4.35 bilyones pesos. Sa 121 ka mga flood control projects nga may kabugusan nga balor nga 6.6 bilyones pesos. 80 ka kontrata ang nagabalor sang 4.35 bilyones pesos ang na-red flag ni Tinio. Ang mga proyekto ang yara sa First District sang Davao City nga ginatiglawasan ni Representative Paulo Polong Duterte sa Kamara de Representante. Agwa man sa ila pagtuon nga may pattern ang irregularidad nga kinahanglan ipatag. Suno kay Tinio may indikasyon nga ghost project, double funding, gross overpricing ag iban pa nga mga anomalya sa mga nasambit nga mga proyekto. Tugang pa sini 121 ka mga flood control projects, 79 ka mga proyekto nga nagabalor sa 4.7 bilyones pesos ang wala sa National Expenditure Program ang ginsubiter sang Malacañang kag ginsalot sa Kongreso. Ginpilit sang mamalida nga kinanganon ang investigasyon o kon investigaran ang tanan nga mga flood control projects kag iban pagid nga mga public infrastructure projects sa Davao City agod mapasiguro nga husto ang ginhimo sa paggastos sang kwarta sang mga pumuluyo. Samtang sa katapusan naton nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. 26 o kon gidbuyagyag ni Cebu Governor Pamila Baric 4 nga tanan nga mga flood control project sa probinsya umpisa sadtong 2019 ang ghost o kon substandard ang pag-obra. Suno kay Baric 4 masobra 26 bilyones ka pesos nga flood control projects ang ginpain sa Cebu base sa ginpatigayon nila nga inspeksyon sa mga flood mitigation projects sa probinsya. Ang resulta sa ila investigasyon ang idsubiter sa Independent Commission for Infrastructure. Natugigban man nga ang sang Kapitolyo nga pila ka mga kontraktor ang naggamit sang lisensya sang iban nga mga construction firm para magpatukod sa mga flood control projects. Sa Cebu, nabalhag nga may pinakadamo nga mga napatay tungod sa Bagyo Tino bangod sa madasig nga pagdaludo sang tubig. Ginbando man ni President Ferdinand Marcos Jr. nga investigaran ang mga flood control projects sa Cebu matapos maka-eksperyensya sang grabe nga pagbaha sa mga residente nga nagresulta sa paglapaw sang tubig sa madamo nga mga pamalay, mga salakyan kag mga propiedad bangod sa paglaslas sang Bagyo Tino. Amoyad to mga ka-K5 ng mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel.
11 Mbps. Karon sa aton mga dugang nga mga balita lokal, diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps, diri sa Key 5 News FM Iloilo. Check natin yung report ni Key 5 Karen Badilla, nagikan dito sa Barangay Barasalon sa Banwa sang Haniwa Iloilo, bangod sining ginaligar nga isa ka amay sang puluyan ang nalubong sa duta bangod sa natabo nga landslide sa amo nga barangay. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng kali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Samtang sa wala pang ini nga porsyon, ginadulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw. Bangod sang pinakamataas nga 1.3 million ORAC units sa mga antioxidants. Sabay nga healthy ka o naka DTX 500 ka adlaw-adlaw. May mga taong bulag kahit Ang sarcoma, isa ka rare o kontong malagsahon nga sa isang cancer apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sang parte sa lawas, genetic disorder or family history sang kanser. Mga usual nga sintomas ng sarcoma: pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan. Hindi magiyo nga joint, tinali nga pagkabali sang tulan bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang kanser. Maginom kita sang DTX 500 kag may TC kada adlaw. Ano ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500, agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols kalin sa disugard sugar cane extracts ang DTX 500, batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang MyTC naman, isa ka alkaline nga vitamin C, ang kampiyon ng immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities. Agod patyo ng mga guba nga mga selula sa lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin kanseros. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon, mag-inom kita sang DTX 500 kag MyTC adlaw-adlaw para sigurado nga healthy. Ang DTX 500 kag MyTC di kalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, TikTok o kon Lazada. Idulong ini sa inyong mga puluyan kag para sigurado nga original. Kadto kamo sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Kag diri sa aton sa probinsya sa Iloilo sa Pasig City ara sa Salvacion Street, Pasig City. Subong adlaw Huwebes may libre nga consultation kag check-up. Sa Kalinog araman sa Cosmart Kalinog Iloilo, sa Miagaw ara sa Orbi Street, Miagaw Iloilo, kag diri sa Iloilo City ari sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa subong nga matino, no, i-check nato ni dugay-dugay report ni K5 Karen Badilla. Mayong hapon lang sa aton sini mga live viewers via on air kag online. Sa nagapamati subong sa ato, no, kay Sir Kim Hiroso Panis. Panis dira sa Pasig City. Happy listening lang sa mga taga-barangay Tinibawan, Masin, Iloilo. Sa kay Marian Castanyo. Good morning. nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Good morning man sa kay good morning mayong hapon nagli. Ma'am Marian Castanyo mayong hapon nang kay Ma'am Aisa Ahmad mayong hapon man. Kalagan ng kali sa Kay Ma'am Laura sa Makaysay dira sa Hong Kong mayong hapon gid. Mayong hapon man kuno kay Ma'am Bing sa PSJ sa Singapore. Wa Ma'am Winifreda Sarmiento, kay Ma'am Marita Lia Mitsilina sa Hong Kong. Kay Ma'am Mary Ricabar mayong hapon lang. Long time no hear but you hear me now. Have a wonderful day. Take care, stay healthy. God bless. From Florida, USA, ni si Ma'am Mary Ricabar, kag tumandok sang Haniway, Iloilo. may mga Thank you gida, Ma'am Mary Ari lang kami dia. Kay Ma'am Bing sa PSJ dire sa Singapore. problema.
Kay Sir Arman Bakuguay nga nagapanamyaw gid sa mga pumuluyo sa barangay Tinurian kag barangay Suhuton, Barotac, Nuevo, Iloilo. Kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple dira sa barangay Balabagoharo, Iloilo City. Kay Ma'am Ninita Del Prado. Mayong hapon gid sa inyo da. Salamat gid kay Toto J. Frias. Toto J. Frias. Mahal sa buhay ay Mayong hapon gid kay Sir Michael Santiago Nerha. Kay Jillionel Glory. Mayong hapon lang dira sa Zone 7, Barangay Kalumpang sa Distrito sa Mulo. Kapamati sila. Jillionel Glory. Dira sa Zone 7, Barangay Kalumpang Mulo. Kay Francis Latombo. Kay Rampark Mendoza. Mayong hapon man dira watching from Barangay Anoring, Sara, Iloilo. Kay RB Chris Casiris, mayong hapon man. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento, kay Sir Nonito Sombong. Nagapamati sila subong sa Bluetooth speaker dira sa Barangay Baldosa, Zone 3. Mayong hapon lang sa Sombong family sa Barangay Zone 3, sang Zone 3, Barangay Baldosa, La Paz. Kay Rick Mapa, mayong hapon man. Kay Lang Ladublan. Mayong hapon gid kay Camille Habana Garcia. Mayong hapon kay Bia Singwan Sunon. Mayong hapon lang dira sa taga-barangay Bontatala sa Distrito Sangharo. Kay Sir Benji Astorias. Kay Sir Jasper Jan Linterna. Mayong hapon gid, musta na si father mo? May ngapon lang watching sa inyo tanan-tanan sa taga-barangay Zone 3, Barangay Baldosa, La Paz sa Sombong Pamilya. Mayong hapon gid. Salamat kay Paribiboy Cadiz dira sa Barangay East, Baluarte sa Distrito sa Mulo. Mayong hapon gid. Kahina ang signal ni K5 Karen Badilla. Signal dito no sa Barangay Barasalon. Iti daw layo-layo na ni no. Mahina-ina pero padayon ang ginapatigayon nga retrieval operation. Dito sa area sa Subong nga matinion. Amo ning ginahimo nga retrieval operation no sa mga rescuers dito sa Haniway, Iloilo no. Daw lang alang ang signal. Imulat ng iyong mga mata. Amo ning napatikayon nga retrieval operation to sa Banwa sang Haniway, Iloilo. Kay ti bangod sining natabunan, ginaligar nga natabunan sang sang duta bangod kay may landslide. Ang Haniway Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ginatag nga hindi sila late sa retrieval operation sa missing persona nga ginpayag na tipagan sang duta. Ginatag ini ni former Haniway Mayor kag subong MD RRMO Head Jojo Di Paula. Ginatag nga hindi sila ulihi sa retrieval operation sa missing person dito sa nga natipagan, ginpayag na tipagan sa duta sa boundary sa Barangay Kipot ag Barangay Barasalon, Haniway, Iloilo kahapon. Interview ni K5 Karen Badilla kay MD RRMO Head Jojo Di Paula. Sa buhay ay kapiling kay sarap ay makaresponder sang gabi bangod delikado para sa ila kay alas 9 tubtob alas 9 midyagin pasalig sini nga oras nga mag-umpisa ang retrieval operation. Nara ang video naton sa interview kay 5 Paul pa i-play lang naton ang tingog bla ni MD Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Head Jojo Di Paula sa interview ni K5 Karen Badilla dito sa area sa boundary sang Barangay Kipot kag Barangay Barasalon, Haniway, Iloilo. Subong ang ginpadala diri naton sir para mag-retrieve sa ginapayag missing person sir. So sa ato nakita naga-augment diri subong ang sa MDRMO namon ang Bureau of Fire under ni Sir Jonathan Pacificar. Ari man diri ang RMFB. No, Regional Mobile Force Battalion. Ari man diri ang aton Municipal Police Station. Under kay Hepe.
kag mga job hires naton sa Menro, job hires naton sa MDRMO. So kag ang mga kabarangayan nga duha ka kabarangayan, mga barangay officials sa Subong sang barangay Barasalon kay ini boundary gid no, natabuan nga sa boundary gid sang barangay Barasalon kag barangay Kipot. So ari man diri sa mga barangay officials nila kag mga barangay tanod kag mga force multiplier. So halin pa ini kagapon nga pangita nila kay actually naghalin siya sa balay niya mga 1 PM no, after the samtang nga gina-monitor nato ng barangay team ang typhoon typhoon Tino. So siya naman niya kay ti nagabusong ang asawa ko no, na gintanaw niya ang iyang connection sa tubig sang tuburan niya bala. Kaya bala mo flowing na nandiyan tubig daw mga tuburan niya siya na sapa. So from that source ginabutangan nila sang tubo, natasukan na tubo para direkta sa ilang mga panimalay. So samtang inakayo niya ina, gulpi lang may nagragasa nga mo pero sila kung kita mo kung kisa dire kung siguro may nagabilog na tubig nga way niya kabalo, nagragusuros pa kadto siya. So amo nang natungdan nga way na siya makita. Way siya kapuli until 4 PM. Naulat-ulat siya ng asawa, way siya kapuli, so nag-report sa barangay ang iyang asawa. Yung napangita sa mga panimalay ng mga parinti ng way man. And eventually, kay siguro unpassable or gaulan-ulan pa kapon. At around 10 PM sa kagabi, nag-report siya sa aton municipal police station. So we were notified also sa MDRMO. So naging katuan naman, na-interview naman ang iya asawa, ang mga barangay officials tapon, no? What time ka mo, sir, nagkadto di, sir? Mga 10 PM kagabi na notify na kami. But because of sa pag-size, tamon pag-analyze ng situation because hapon na kakadugay ng isang time frame bala. So hindi naman kami automatically at that 10 PM nga pagkabalo naman nga mag-rescue pa. Because of the terrain, because of the nighttime, damo nga hindrances. So, hambal naman mabakad ko kami di aga para for the possible nga minimal nga search and rescue operations nga. Pero ang pinakaano gidi is the retrieval na lang. No? Retrieval operations na natin hinimo. Hopefully gani siling ko miracle na makututan natin sa karon. Buhi sa ti bayo mas mayo gid. Pero mo na. So we are around 100 dire, no? Amon tong inambal ko kina nga mga departamento kag mga force multipliers. So around 100 ang mga tao na. Si Mayor naman, MDRRMO head Jody Paula. MDRRMO na sa Subong, ligad ni Mayor sa Banwa sa Nganiway mo. Si Jody Paula tipa ongoing Subong ang search and retrieval operations ang nila dito sa boundary sang barangay Kipot kag barangay Barasalon sa Banwa sang Haniway, Iloilo. Standby, magbalik kita dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Happy Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok at pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa kung gabi may tsansa magkahugit tingin to
Congratulations sa mga nagdahog!